Yeah. Okay. Do you want me to play again? Or play again? Tonight, we take war to our own hands. We won't stop at nothing. An Ivy. We believe for each other. And we're side. For each other. We don't stop there. We keep trying. Even if we fall. Det är ingen ruins för alltså. What am I watching? What the fuck am what, I watching? What the fuck, dude? Fire! Han blev. Lukas, du borde. Last guy on that match screen. Såg du det där, Erik? One. Bra! Ja. MQ! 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 Nej! Va? Va? What? Ja, hej då. Fan, jag kunde hållt den alltså. Lyssna inte på vad du gör. Man säkert med det sen. Ja, okej, fuck. Säkert med. Visst är det. Det är nappa. Åh, oh, okej. Nice. Bra, free fire. Okej. Wow. Alltså. I'm still in my brain. Still in my brain.